haina hailamsago ani channel o tini ke mia horkutogo je CM Dr. Manik Saha nuyma thangai bobagra bai malaimani horkutogo a horkutogo malaimani ulo bo Twitter o tamni post khlaika aborno chung nailinai te bobagra abono tamni reply rakya chung aborno bo chung nailinai na phaide chung tabuk CM Dr. Manik Saha Twitter o post khlaie bobagra tamni saka abo chung nailena bo oro hai hini saka tini bini sak khamya nei khanama bai Tipra Mothani chairman bobagra namung khoi hai ni saka boi malake nei nge borote saka chini tipra ni kam hamia kokno tui bo salaikya ni saka bo tebo saka ang surinai bini sak hamia daktino hamna ba ngthon nei saka phaijing tabuk bobagra bono tam nei kokno bono tam nei kipil murika sungnelene bobagra ora hai ni saka phai malai ma bagai borong bonang chief minister no blai no hamai ni bo hamaya phaka bo orote bo saka ani sak kahamna tongo tei ang ani tipra sarok ni manthai constitution solution ni bagai kam khai no tongo ni saka CM Manik Saha to bo sai deba bini sorry hamia bobagra ni sorry hamia ni si bo nanya thango ni bo post khlai deba nge abno reply rekha to bobagra ani sak kahamna tongo tei ang ani tipra sarok ni bagai constitution solution ni bagai sam khlai ni tongo ni saka hingke paithogo mono kok sana mosungo norok ani channel ni bisingte tebo kaham video nainam sunga hingke ani channel no subscribe khlaiye tonijai di hambai।